Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Faqad qala Allah ta'ala, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Saudara-saudara sekalian, Rasulullah SAW bersabda, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatih. Setiap kamu adalah pemimpin dan setiap kepemimpinanmu akan ditanya, akan dipertanggungjawabkan di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saudara-saudara sekalian, sosok seorang pemimpin yang paling ideal dan yang paling sukses di alam ini, di muka bumi ini adalah Rasulullah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Beliaulah sosok pemimpin yang diakui dunia, sosok pemimpin yang tersukses. Akan tetapi ketahuilah bahwa predikat yang disandang oleh beliau dan diakui oleh dunia tentang kesuksesan beliau sebagai seorang pemimpin tidaklah beliau dapatkan serta-merta, tapi melalui proses, melalui perjuangan, sampai beliau dinobatkan sebagai seorang pemimpin yang paling sukses di muka bumi ini dalam tempo yang singkat, kurang lebih 23 tahun, kurang lebih ya, selama 23 tahun beliau berjuang. Beliau memimpin masyarakat Arab yang saat itu masyarakat yang paling jahiliyah menjadi masyarakat yang sangat tinggi peradabannya. Tapi ketahuilah bahwa sekali lagi tidaklah serta-merta kesuksesan itu beliau dapatkan. Akan tetapi sekali lagi melalui proses. Dan salah satu proses dari tahapan-tahapan beliau di dalam memimpin adalah pertama, beliau ditakdirkan Allah menjadi seorang yang yatim sejak dini. Di dalam kandungan ibunya, sekitar berumur 2 bulan, ayah beliau meninggal dunia. Ketika beliau lahir, kurang lebih berumur 6 tahun, ibu beliau meninggal dunia. Artinya, sejak kelahiran beliau, beliau adalah seorang yang mandiri. Seorang yang semuanya serba beliau lakukan sendiri. Artinya apa? Ini adalah modal utama dari seorang yang bakal jadi pemimpin, apalagi pemimpin dunia, pemimpin alam ini. Harus merasakan bagaimana pedihnya menjadi orang yang tidak punya ayah dan tidak punya ibu. Maka beliau lakukan semuanya serba mandiri, semuanya serba sendiri. Itulah salah satu modal yang pertama sebelum beliau diangkat menjadi seorang pemimpin. Yang kedua, di dalam proses perjalanan hidup beliau, beliau ditakdirkan menjadi seorang penggembala. Ingatlah, seorang penggembala adalah orang yang memimpin hewan-hewan, yang menghalau hewan-hewan, dan memimpin manusia tentu tidak sama dengan memimpin hewan. Misalnya memimpin gembala kambing, mungkin dia disuruh ke kanan, dia ke kiri, disuruh ke kiri, dia ke kanan. Tapi inilah modal beliau untuk menjadi seorang pemimpin. Sebelum memimpin manusia dengan segala dinamikanya, dengan segala keunikannya, beliau dilatih dulu menjadi seorang penggembala, memimpin gembala-gembala. Dan yang ketiga, beliau puncak daripada perjalanan hidup beliau adalah beliau menerima wahyu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi disinilah perjalanan hidup beliau. Mulai dari seorang yatim, mulai seorang penggembala, dan kemudian diteruskan umur remaja menjelang dewasa. Beliau juga sebagai seorang pedagang. 3 tahapan ini beliau lakukan semua sebagai modal utama beliau menjadi seorang pemimpin. Yang puncak daripada tahapan
kehidupan beliau sebelum diangkat oleh Allah menjadi pemimpin alam ini, beliau diberikan wahyu, diturunkan wahyu oleh Allah Subhanahu wa taala melalui malaikat Jibril. Inilah puncak daripada tahapan yang beliau lalui, sehingga dengan tahapan-tahapan ini beliau jalankan dengan sebaik-baiknya, dan pada akhirnya sejarah menjadi saksi, beliau adalah orang yang tersukses menjadi seorang pemimpin. Dan ingat, menjadi seorang pemimpin bukan sekedar menjabat suatu jabatan tertentu. Menjadi seorang pemimpin bukan sekedar menduduki suatu jabatan yang dianugerahkan. Tapi pemimpin adalah sesuatu yang mesti harus dipertanggungjawabkan di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulin an ra'iyatih. Setiap kamu adalah pemimpin dan kamu akan ditanya tentang kepemimpinanmu. Maka dari itu, saudara-saudara sekalian, di Pondok Pesantren Bina Islam, sedikit demi sedikit mulai dilatih menjadi orang yang mandiri. Semua santri sini sebagian besar punya orang tua, tapi kita biasakan mereka hidup tanpa orang tua, hidup tanpa pengawasan orang tua. Artinya dilatih untuk hidup mandiri sebagai bekal utama menjadi seorang pemimpin nanti di masa depan, yang pada akhirnya sebelum menjadi pemimpin terlebih dahulu dibekali dengan wahyu Allah Subhanahu wa taala, dengan hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inilah modal utama daripada seorang yang bakal mendapatkan mandat amanah sebagai seorang pemimpin. Sekali lagi, kita semua adalah pemimpin, minimal memimpin diri kita sendiri. Dengan kepemimpinan itu akan kita pertanggungjawabkan di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.